This is GBPI TV 11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. DepEd tan welcome el clavada de vacuna na magaedad de 5 años para 11 años. Afectado el 159 familia con el quema na Barangay San Roque ayer mediodía. Ya confirma el City Social Welfare and Development Office que tiene el total de 159 familia quien el afectado na quema na San Roque ayer base na record del DI la oficina. Como hindi komportable el mga víctima de quema na nuevo construido covered court na Talungun San Roque. El precura el barrio Capitán del San Roque mancuento con el dueño del tierra donde sucede el quema para poder vira mga víctima na mismo lugar. Lifted ya el RT-PCR swab test y S-Pass para quien el entra na ciudad. Este porsyon taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline Zamboanga. Buenas, pueblo de Zamboanga, yo si Noning Antonio. Itaki el detalles del Maga Noticias. El DepEd diable tiene buena resulta el clavada de vacuna na mga edad de 5 para 11 años de edad mga bata. Si Marites Espartero tiene detalles de este report. Ya expresa alivio el Departamento de Educación na vaksinasyon na mga bata edad de 5 años para 17 años, siendo este según el principio ya del posible face-to-face clases na futuro. This is really a welcome development because this will now hasten or it will speed up the effort of limited face-to-face. In as much as 100% of our teachers are already vaccinated, and if learners are already being vaccinated from 5-year-old to 11-year-old, then this will really help us activate our limited face-to-face for our learners. Si Tubalya ya explica en tal caso según tiene limited face-to-face el usa siempre module el mga estudyante por causa el implementa según con el alternate system. Takre el ahensya que hindi mas bira na mas fronto tiempo el sistema del clase semejante de antes. Actually, there is no going back in the old normal. Okay? But then, there will still be limited face-to-face, but it will now be modular distance learning because health experts would say that our pandemic would still last from around 5 years. So that is why it would last for the next administration pa. Si Tubalya ya habla kay el modo de enseñada hindi entero dia esta mga bata na eskwela. Tiene dia nakasa lang man module y tiene dia anda na eskwela. It will be a different education landscape already na modular distance learning with limited face-to-face. So meaning to say, the default mode of learning this time, according to the latest pronouncement of the Department of Education, is modular distance learning with limited face-to-face. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Afectado el 159 mga familia con el quema na Barangay San Roque que ha ocurrido ayer. Si Emil Tuban tiene detalles de ese report. Tiene 146 familias les sale afectado con el quema na Barangay San Roque ayer mediodía. Así con el Barangay Capitán de San Roque, si Edgardo Delgado, no puede caber na dila covered court el más de 500 individuals, por eso mancuento sila con él. Kaya alya lang sila ay esta na di ila mga pamilya, después sila manda lista con el di ila mga nombre, iya pwede saka con el pink cards. Actualmente, ang mga kanyang kwento yo, kay si, sabi, si Mira gani kita, el di aton covered court, di aton evacuation center, si todo gat man house niya, hindi gat kaya. So, Yung kwento yo con el mga vivientes di aquel mga victims, y habla conmigo, akap alya lang kami na di among mga pamilya. Pero yan kanya sila, yan kabaya sila man lista todo, no? Sí. So tiyan sila mga pink card. Ya levanta también sila con el mga tens que adale mismo el alcalde del ciudad Ben Climaco junto con el mga almohada. Tiene asigun 35 mga tents el yapone alinadila evacuation center na Talungon Barangay San Roque. Yanda tamen si Mambeng dali mga assistants na mga kasapakita naman sila akal almohada. Sí. Tiene akal pitate. So tiene tamen mga tent allá, di ba? So aral kaya sila na akal tadurmi allá na evacuation center. Mga tent sila tausa. El barangay kusi kumida con el mga biktima del quema alina di ila evacuation center. Ichen tamen mga vivientes ya liba kumida iya kundusi el feeding kanila. Ara tamen de noche, bueno tamen at least tiene tamen mga ben sa mga grupo ya dale tamen food packs pati ya kusi tamen kami ya. Iyo kat mismo ya mandal kusi aya. Kanon pati mga ulam para dale kunal di ako ng mga biktima di quema. Anoche tiene mga vivientes taliba mga kamisa, relief goods y agua alina di ila barangay hall. Mga alas 8 pasada anoche tiene a total de 149 apektado pamilya kun 608 individual. Ella sa registrado na CSWD. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Pero el City Social Welfare Development Officer Socorro Rojas yabla que yasubieste. Base na mas reciente counting na 159 aquellos que ya queda víctima del quema. Mientras tanto, en otra noticia, ya confirma el CSWDO que tiene total de 156 o 59 familias quienes afectado na quema na San Roque ayer base na record del dila oficina del mas reciente. Base na tagging del City Social Welfare Development Office, tiene total de 159 pamilya con 608 individual ella queda víctima del incendio na San Roque que ocurrió ayer tarde. 131 mga house owners, más de 20 el sharer, 15 el renters y tiene un border. 142 mga casa también el totally damage y más de 7 el partially damage. Mientras tanto, durante el incidente enseguida se responde el gobierno local na lugar junto con Konsehal Josephine Parea para asistir con mga biktima. Yuleva con mga biktima de quema na un evacuation center na San Roque. Esa es la historia de Marites Espartero. Na modular tent siya kaya instala na uncovered court na sitio Talungon, yapone el 149 mga familia ya kada biktima de quema na Summer Hill San Roque. Cuantos mga biktima de quema ya admiti que hindi pa sila ta sinti komportable con el sitwasyon, siendo akustumbraw sila esta na idiila mga kasa. Hindi ka man pwede magsabi may kamag-anak kami, punta kami doon. Kasi ang ano namin, baka may mga bigay sa amin, matanggap namin, maano namin yung tulong. Yung importante sa amin, ma'am, yung tulong ng mga parehas kanda mambeng, magtulong sila sa amin. Siyempre, nasunugan na kami, naubos na, wala na talaga kami saan kayo magkuha. Wala na nakatrabaho. Mag-ano na lang, maghintay na lang kami ng tulong. Kung mayroon tulong sa amin ng gobyerno, di, yun na lang ang anuhin namin. Maghanap na kami ng ano, matirahan. Si Laika Lunik, on 34 año el edad, icha ni este 2 meses niño. Ya habla que ta tormenta durmi su anak, pero ta ase sigun ele pasensya para pwede lang durmi su anak. Okay na kasa ma'am kaysa na evacuation. Bata hindi ta pwede durmi kay caliente gayot. Además, a mediante el dificultad, no hay según cosa puede hacer mga víctima, más que procura acostumbra na sitwasyon y mas mejor ya según este mientras no hay pa sila concreto plano después el quema de ayer. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El procurador Consejo de Barangay San Roque me encuentro con el dueño del tierra donde sucede el quema para poder virar mga víctima na mismo lugar. Así con el barangay chair que el lote ta dueña el Chinese Cemetery. Pero el procurador según man diálogo el dueño, con el dueño después el tagging siendo más mucho de esos está en el lugar más de 20 años ya. Pero si el barangay chair habla que si, por ejemplo, además el permite el dueño con el pedimiento, el man request según el barangay na gobierno para el relocation site. Naipayo ng San Roque, takiya si mga kasa. So, pero base na impormasyon ni preguntayo, under na Chinese cemetery este. Kaba siguro taging di aton, man-request kita na city, na housing, para mandayalogo kita con el dueño. Fuera con el RT-PCR swab test lifted ya también el requerimiento del S-Pass si entro na Zamboanga. El cosa na según debe presentar mga viajero ta entro na ciudad mo el la vaccination card y debe fully vaccinated ya el persona. Así como el alcalde María Isabel Climaco Salazar, personalmente el deputy con secretario Carlito Galvez, el National Interagency Task Force COVID Chief Implementer para kitaya con el requerimiento del S-Pass si entro na ciudad. Y habla el alcalde que ita aumenta este na dificultad de mga viajero, por eso quiere eleman kitaya con este na mas temprano. Tapi dilang el alcalde con mga viajero para no presenta falso vaccine card. We have also lifted the RT-PCR requirement for entry in Zamboanga, and I also personally asked Secretary Galvez, tanggalin na po natin yung S-Pass requirement pagpasok sa Zamboanga. Although this is nationally mandated, pero hindi naman, it's just an added burden. Eh kung fully vaccinated ka na, may authenticated vaccination card ka naman, hindi na tayo magpapa-S-Pass. Because El siguiente na mga noticia, desde el más de 700 tiene ang aura 672 el activo caso de COVID na ciudad. El conduci training el COMELEC con mga maestro y maestra quien el servi na eleksyon. Cuantos mga concerne ta eksperyensya na payout del mga COVID survivors. Ya puede registrar la Oficina de Salud 29 nuevo caso de COVID na ciudad del miércoles tarde. Vacunado ya el más de 11,000 mga bata na edad de 5 años para 11 años. Este y otro mga noticia después de cuantos mag-abiso. BudgetWise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at BudgetWise Ayala, BudgetWise Ipil, BudgetWise Sangali, BudgetWise Santa Maria, and BudgetWise Express Guso. BudgetWise, pasok sa budget! Open eyes to new beginning. For DSWD funds, tayo nakita ko ng mga estudyante di ato na kolehiyo. Yagin kita 6 batch na pwede receive ayuda ka natin from the DSWD. Nagpapasalamat po ako kay Kong Jowo Jimenez dahil sa malaking tulong na ibinibigay niya po sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya ngayon. Por causa con este financial assistance, pwede get este ayuda na di mio eskwela. Maraming salamat po. In addition, of course, kung nag-train kita mga scholars ng mga universities, so marami tayong natutulungan. Gracias, well privileged na ikanamo si kung Congressman Joe Jimenez. Maski na medyo dahil pandemya, pwede ka naman ayuda na di mo na edukasyon. You can hear my heart calling. Life can be music, rainbows can be real. This is the perfect spot for... Ay! Umalis kayo dyan! Umalis kayo dyan! Nasisira yung view! Alis! Alis! Sorry po, Lola. Paano na yung project natin? Chill, guys. We got this. Come on! Lola, please. Sige na. Lola. Please. Hindi! Di pwede dyan! Sige na, Lola. Please! Hindi pwede. Huwag na kayo dyan! Ang Perfect na sana dito. What now? Grabe, ang ganda talaga dito, no? Buti na nahanap natin. Guys, kay kuya ko na lang bibigay ito. Sige, share natin. Kuya, para sa inyo po. Ay, salamat, iho. Salamat. Masarap yan, ha? Naku, salamat. Iho! Sige na. Pwede na kayo dyan. Thank you, Lola! Yes! Woo! You're the best, Lola! Thank you. Iho, iho! Para sa masa, serbisyong toda-toda. All for one tayo. Number 41, Toda Party List. May ayuda kapag mataas ang presyo ng gasolina. Libreng medical and accident insurance. Libreng abogado para sa mga katoda. Ang party list ng bawat Pilipino. Para sa masa, serbisyong toda-toda. Number 41, Toda Party List. Sakay na! Number 41, Toda Party List! Sa Toda Party List, sumakay na tayo. Tungo sa progreso, all for one na tayo. Ito ang party list ng bawat Pilipino. Serbisyong Toda-Toda, all for one na tayo. Toda Party List! All for one! Toda Party List! Number 41! Toda Party List! Sa magandang kinabukasan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Yaba pa na 672 el activo caso de COVID-19 na siyudad. El detalle sa historia junto con Albert Luna. El local tracker del ciudad de Zamboanga reporta este aga. El COSA reporta al City Health Office ayer, donde tiene 34 y el nuevo caso del COVID el ya aumenta. 114 también recoveries in Kenya muri. Desde el más de 700, ahora 672 silang el activo caso na local tracker. El total confirmed, mahina el subida, kaya está na mas de 28,000. 193 el caso del mga reinfection o mga kaso que maskin fully vaccinated ya o ya queda infectado del COVID del más temprano, el otra vez ya contagia con el virus. El local tracker tabla que desde el top 20 barangays mas taabaha pa ahora el caso del Santa Maria, desde el 200 del pasado semana ahora 63 silang, 46 na San Roque, 40 na Calarian y 37 na Tumaga. Este el Magaman Vecinos barrio del más temprano, amo el epicentro del COVID-19 na syudad. Tiene cuantos mga palabra el Departamento de Salud que puede sila nota el llegada del endemic o kabada del infección del COVID-19 na país. Pero cuantos mga eksperto tabla que no debe man relax, siendo posible este el causa también problema na futuro. Esperanza al pública pa nuevo COVID update el City Health este día. Albert Luna, Dateline Zamboanga. El conduci training el COMELEC con mga maestro y maestra quien el sirvi na eleksyon. Si Marifi Tamayo tiene detalles sa historia. El principia man training el COMELEC na syudad kon maga-personalize quien ay servi na Mayo eleksyon este año. Asun con el election officer del Distrito 1, Attorney Stephen Roy Cañete, ay empeza el training del technical support del vote counting machine o VCM na Febrero 21, 22 y 23. Mientras el training para del maga maestro y maestra ay ase na Marso 1 hasta Marso 18. Asun con Cañete ay konsentra na training pakimodo opera con el VCM. El VCM según amo el upgraded version del PCOS machine kaya usa antes na eleksyon. Monday, Tuesday, Wednesday training del mga ken man serve as tech support the VCM. Starting March 1 to 18 el training del mga maestra. So amo kal kami ara ta prepara, amo kal trabaho di amon ara. Yabla si Cañete mas de 2,000 mga maestro y maestra el Esperanzao servi na Mayo eleksyon. Ta incluhi aquí el support staff y technical support. Pero yabla si Cañete que hindi mas mandatory aura kon mga maestro y maestra para servi na eleksyon. Depende lang kanila si quiere sila servi o hindi. More than 2,000 se kay chene mga eldaton EBS 1,800 ya. Kabar chene pa kita mga support staff and tech support. So todo kal mga kuan mga teachers. Hindi ya mandatory ara el kuan el election service. Pwede sila man back out si kere sila. Chene tamin kita pool del mga reserve in case na chene ken man back out, chene kita kung ken replace sa kanila. Mientras tanto, yabla si Cañete ay usa sa 600 mga VCM na dia del eleksyon aquí na siyudad de Zamboanga. Ay man-deploy según con este mga VCM na sa 600 mga clustered precincts na siyudad. Marifita Mayo, Dateline, Zamboanga. ¿Cuántos mga concerne tiene cosa ta experiencia na payout del mga COVID survivors? Sabi kita si Cosa Este. Otra vez tabira si Marifita Mayo para sa report. Cuantos mga concerne el ta eksperyensya el mga personajes del Social Welfare and Development Office y City Treasurer's Office durante el payout del ayuda para del mga COVID survivors. Asungon con el City Social Welfare and Development Officer Maria Socorro Rojas, uno ya aquí amo aquel mga queda grave el kondisyon por causa na COVID pero na payout alya este taginda na lista del mga mild to moderate. Tiene también sila ta experiencia donde taman doble el nombre del mga pasyente. El ayuda financial tadali el gobierno local para con mga pasyente de COVID tali na 3,000 de peso si mild to moderate el kondisyon y 5,000 de peso para con mga severe iyamuri. El di amon lang, igual ara yaman encounter kami siya ng mga duplication like talia sila na fourth tranche, how come third tranche, how come ara talia tamin. So cuando submission gali este del consolidated, aquel time ya first submission, palta pa kali listahan. So el di aton payroll tan prepare, yan ya sele ko na kaya cuando resubmit, siya gali mga otro nombre tamin. So por eso habla yo, we really need to sit down kay sene at the same time yan strategize este, sene kami group chat with the medical officers. So, ala ta pwede mira mga complaints. Asugon kon Rojas, el concern di ila amo kay naansina maga sitwasyon kanila ta reklama o ta deskulpa el maga beneficiaryo. Ya se klaro si Rojas kay hindi sila el ta prepara con el master list del maga COVID survivors sino el oficina de salud. Por eso hindi propio kay kanila ay reklama o deskulpa el maga beneficiaryo COVID survivors del ayuda. El oficina de salud según el taman consolidate con el medical records del maga COVID survivors estaba na maga-ospital o na maga-isolation facilities antes taman forward el master list para na City Social Welfare and Development Office. Asugon kon Rojas, el kosa ta sa LD ila oficina amo ta fasilitaya lang na payout junto con el maga-personalized del Treasurer's Office. The medical officer should submit this to the assistant LD aton si Ma'am Dr. Kathy Garcia. So sila from their end, tiene un master list, uno yan lang sila kanamuntan submit. So sila tan consolidate el mga el mga kenkenyan keda positive. So in terms of dila status, whether mild and moderate, hindi tamin kanamunta sali because it came from the medical officers. So, siguro si tiene sila complain, they should contact to their medical officers and show to them el records na hospital, the admission, considered sila to be severe. Si Rojas y habla todo el magayaketa positivo na COVID desde junio año 2021 hasta este tiempo, amo el cualificado para recibir con el ayuda. Ese tiempo según ya queda efectivo el dalida del ayuda, siendo ese tiempo ya aprueba con el fondo para na ayuda. Del año 2021 ya aloca fondo de 25 millones de peso el City Social Welfare and Development Office para na ayuda del mga COVID survivors y para este año tiene fondo de 30 millones de peso para con este programa. Incluido según este na 225 millones de peso budget del City Social Welfare and Development Office. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Puede registrar en la Oficina de Salud 29 nuevo caso de COVID-19 en la ciudad del miércoles tarde. Nadie ila record tiene también 82 ella recubrí y 3 ella despedí. El active case abajapan ahora na 619 solamente desde 672. El community-related talipa siempre na 607, 3 detenidos desde la PNP y 5 desde BJMP. Y todo ya tiene vacuna, el más de 11,000 bata na edad, o digo, manadya del mga bata, el edad de 5 para 11, el ya tiene el vacuna. Albert Luna tiene detalles de ese report. Sa Korea 5 días, desde el Departamento de Salud na rehiyon niya dali el go signal para man bakuna ya con mga bata edad 5 para 11 años kontra COVID-19. Desde la ciudad de Zamboanga, ya queda pa kontrolaw el dalida del bakuna ina cercano probinsya ina probinsya del Basilan hasta Zamboanga del Norte por causa na escasez del supply del reformulated Pfizer vaccines kita usa para con mga bata. Según con el DOH-9, desde el ayer día del jueves, tiene total de 11,126 o 1.95% desde el target de ila de más de media millón, na cerca 2% desde el más de media millón target na 4 días. Alto número ya según este, a mediante pa el escasez del supply del vacuna. El ciudad de Zamboanga, el vaccination ta sigue el reglamento que registra anay un día anay o más antes pwede kanila entretener mga vaccination sites para del mga bata. Mayoría del mga vaccination sites na syudad tiene que hacer el child-friendly space donde para queda entretenido mga bata isa pa el miedo de ila na aguha del mga bakuna. Según na DOH, ta esperanza sila mas manada bakuna para del mga bata na otro semana. Albert Luna, Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Ko si Dani, nangisda, nagkaroon ako ng katarata, Iberi, giinom na ako, umaga, tanghali, hapon. Salamat sa Iberi. Medyo wala na, hindi makati. Kain ko ng maalat eh, urinary calculi na. Tapos nung umihi ako, parang may burning. Affected talagang trabaho ko. Yung pain talagang titiisin ko. Kidney Care contains pomegranate, which helps fight toxins and lowers creatinine. Continuous. Yun, na-flash out. Ang Kidney Care hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tila ba isang pantasya ang malaking pagbabago sa maiksing panahon nagkasya. Sa kapilaman ng trahedya, Nung nagdaan na gera at kahit pandemya, ay nanatiling matatag at di nagpatinag ang ating syudad at alkadesa. Mas nagpatuloy sa pagbuo kesa magpabuwag, dahilan ng pagsibol ng mga imprastrukturang sumasalamin ng pag-unlad at iba't ibang aspeto gaya ng transformasyon, mas luminis at lumiwanag ang bawat kalsada. Transportasyon, pagpasok ng taxi at Piaggio para sa mas komportableng pamamasada. Seguridad, paglagay ng mahigit 100 CCTV sa mga lansangan, dahilan ng pagbaba ng krimen mula nun hanggang sa kasalukuyan. Edukasyon, mas pinatibay na pundasyon ng bawat paaralan, pundasyon na anumang klima ay malalampasan. Kalusugan, mahigit 17,000 senior citizens na sinustentuhan ng gamot para sa alta presyon, diabetes at marami pang iba. Anti-polio vaccines at anti-COVID vaccines. Ibinahagi hindi lang sa syudad, kundi sa bawat mga isla. Agrikultura, sinuportahan ng ating mga magsasaka at mangingisda upang lalong pagyamanin ang sariling atin. Sports, sining at kultura, nabigyan plataporma ang mga manlalaro upang mas makapag-ensayo sa mas pinaganda at pinalinis na grandstand. Zamboanga Hermosa Festival, para sa mga musiko at lokal na artist. Ilan lang ito sa mga platapormang magpapakita at magre-representa ng husay at galing ng isang Zamboangueño, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo, sa larangan ng sports, kultura at sining. Ito'y ilan lang sa mga pagbabago na animoy panaginip na hindi mo akalaing mananatili hanggang sa pagising. Kaya ating tangkilikin, ang progreso ng syudad ay mas palaguin. Para sa mahal nating lupain, tayo'y magtiwala at mag-isang layunin upang ang Ciudad de Flores ay mas lalong payabungin. Querido Kompoblanos, Beng Klimako, prosperidad y amor para na Zamboanga. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. November is National Rice Awareness Month. Yo, si Haidil Diaz, hindi yo asi usik kanon o aros. Responsable iyo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Tapela el barangay chair de San Roque con el gobyerno local para preparar paaman maga relocation sites para kung magaya kita biktima de quema na San Roque. Si Emil Tuban tiene detalles de este report. El barangay capitán de San Roque tapidi con el gobierno local para buscar lugar para man relocate con el mga biktima del quema kay baka hindi mas sila pwede bira otra vez onde a quema kay tiene dueño el tierra. El dueño del tierra amo el cementerio chino. Y esto se acaba ocupa con el lugar y planta casa. Si mira gani kita la kuan, amoy gani kal mañana ay inante tarde pwede mangkwento unto pati con el housing anda matumigo ayan. Na mañana mataging kasi na mañana si kwanto pag onde sila takeda. Debe talaga sila na area no kabara punta ka si kwanto pido. Pero para kumigo kay mga informal settlers mo sila. Sí. So tamira yo ay property de ese el Chinese cemetery. Estos mga vivientes ya tarde ata esta alina lugar. Tiene uno dali queda víctima del quema ya habla, kahit kedalan sila ali, y hindi sila taarkela con el tierra. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Mediante bien agresivo, la operación de la autoridad contra mga illegal droga, ta parece que ta continúa siempre el proliferación del droga prohibido na ciudad. Mismo según el mando policía local, ya puede observar que más que en todo el día sila ta conduce operación de la autoridad, ta puede siempre man monitor que tiene mga persona el ta continúa vende droga siendo fronto según puede asesen. Na datos desde el mando policía local, hindi solamente uno persona ta puede sila cada día, sino ta alcanza pa hasta na mga 3 para 4 persona el ta puede sila arrestar. No hay más vida cuando descubrí a la esposa con su marido na di la mismo casa. Si Emil Tuban tiene detalles de esta historia. Un 50 años persona ya puede encontrar muerto na su cuarto ali namampang ayer tarde. Mga alas 5 ayer tarde volve el esposa na di la casa. Iya puede elenota kay cerrao el puerta del casa. Iya porsa sila abri. Iya descubrí con el persona ya kulgal pascueso iya muri este. El personaje del Police Station 6 na Tetuan ya hace la investigación. Iya puede saber que ya sufrí na enfermedad esta persona y no puede más este trabajar. Y también al familia amo esta causa que acomete este suicidio. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Tadvirti el Bureau of Fire and Protection con mga vivientes que debe estar responsable para hindi queda víctima de quema. Mas mucho según ta causa al quema amo el electrical wire. Por eso si manda sigun konekta maga wiring saka legítimo electrician. Naman sigun usa maga octopus connection que tiene bes, amase el ta causa puerte el voltaje del corriente que tarebenta y ta causa el quema. Herido el cara del un persona después tumba na su motorciclo. Si Emil Tuban tiene detalles de este report. Un persona herido na su cara después de tumbal su motorciclo alino Gober Cummins anoche. Tako sale na Santa Cruz para na Santa María el motorciclo y cuando liga en el lugar de Mambaliscat el motorciclo. El víctima no quiere hablar su nombre con el police y alamaya lang sila ambulancia y el iba con él en el hospital. Con el su motorciclo deja al police alina grande parking area na Governor Cummins Avenue. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Buenas noches, taki el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Taliva ulan el easterly sa parte na northern y también central Mindanao, mientras el ciudad de Zamboanga el continua experiencia el efecto lang del localized thunderstorms. El continua kita experiencia el buen tiempo hasta na fin del semana. Amo es el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Buenas, queridos vivientes de Zamboanga, es si Ronnie de cuando. Aparece la historia que te sale ese día, amo que mandas de mga vaccination certificate, Que tadale con el mga gente después del campaña de vacuna, bien malada mga kamali que tiene vez ta pensa con esos como mga fake vaccination card. Mayoría de este mga kamalita sucede kay aquellos na vaccination centers hindi ta hace el preciso para chequear en buenamente el datos que ta hace sila entra con este mga bien importante documento. Por eso manada ta man problema acá el de la National Vaccination Certificate y con el population o población de aton mayoría gente bien educado con el proceso taman difícil corregir con esta situación. Ojalá el hacer preciso para corregir con este sistema donde aquellos quien ta recibir el vacuna tiene la oportunidad chequear otra vez con el mga datos antes que man input ese también ng mga computer del DOH. Este un poco de paciencia na lao del este mismo mga encoders para evitar con el más grande problema con el vacuna, especialmente o si ta presenta sila con este también documento para na mga viaje de trabajo. Este cuento lang, un poco de comentario para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Indiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el Maga Noticias para este día. Muchas gracias, pueblo de Zamboanga. Pabor kita, está con cuidado. Hasta na mga siguiente noticias sa kina Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.